teman-teman sekalian, mudah-mudahan dapat bermanfaat untuk batuk yang punya ini ya. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Kak Sasmita. Dengan ini perkenalkan jamu tradisional untuk pencegahan batuk yang sudah menahun atau segala macam batuk yang udah berbagai macam yang nggak cocok, terutama dari obatannya. Ya saya dilihatkan untuk bahan-bahannya, mungkin sudah pada tahu ini yang asam jawa atau asam kamal sama gula merah ya. Nah, ini kedua bahan tersebut ditambah dengan air. Untuk cara pengerjaannya, kita iris dulu. Nah, ini bahannya untuk 1 kali minum aja. 1 minum. Ini kedua bahan tersebut disatukan. Nah, ini campur dengan air yang udah matang. Nah, ini cukup sederhana. Untuk kedua bahan tersebut kita masukkan langsung ya. Nah, masukkan langsung. Nah, ini kita aduk sampai rata, ini sampai kelihatan rata gitu. Nah, ini untuk gulanya secukupnya aja, jadi rasanya juga sedikit asam, seger, untuk menghilangkan yang batuk kering atau batuk basah gitu, ada dahaknya. Nah, ini untuk ramuan ini emang lebih bagus, kata orang tua dulu, ini didiamkan sehari lah. Besok sekarang bikin, besok disimpan dulu, tapi jangan diminum dingin. Kita udah batuk, baik di biasa aja, disimpan, ditutup, atau diminum langsung kayak gini. Nah, ini bagian untuk kesehatan juga, segar, insya Allah. Untuk batuknya ini akan kerasa. Nah, ini untuk batuk yang susah, yang pakai obat selain macam-macam obat, cobalah pakai ini. Bahan-bahannya cukup sederhana, gula merah ya, jangan gula putih, gula merah sama asam ini. Jadi untuk para ini teman-teman sekalian, mudah-mudahan dapat bermanfaat untuk batuk yang punya ini ya.